Parlamentu Nasionál liuhusi bankada Partidu Libertasaun Populár deklara atu hasa'e saláriu mínimu ba traballadór timoroan. Governu presiza halo estudu viabilidade ne'ebé kle'an. Horisehik ha'u mós ko'alia ona iha média balu katak normalmente kuandu atu hasa'e saláriu mínimu, governu tenke halo estudus, estudus ekonómikus, estudu de viabilidade sobre aumentu saláriu mínimu nia impaktu ba ekonomia. Atu nune'e ita bele hatene katak sei la iha risku kuandu hasa'e saláriu mínimu ba traballadór sira. Ida seluk, ba traballadór sira setór formál, hanesan funsionáriu públiku, hasa'e saláriu mínimu ne'e bele, maibé se ita-nia únika fontes ne'ebé ita dependénsia ne'e mak fundu mina-rai, dala ruma governu tenke pondera. Tenke pondera lai tanba se ita hasa'e saláriu mínimu, mas por enkuantu ita seidauk iha fontes, reseitas fora husi fundu petrolíferu, ha'u-nia hanoin di'ak governu pondera lai, tanba se lae, daqui a 10 anos ita-nia fundu esgotadu, ita sei labele tan sustenta mákina Estadu ne'ebé kada tinan saláriu mínimu aumenta, sei fó todan mós, sei fó pezu mós ba ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu. Maibé ba setór informál sira, ka iha traballu iha setór privadu, se kompañia sira iha kapasidade, ekonomikamente iha kapasidade, finanseiramente iha kapasidade atu hasa'e saláriu mínimu, ha'u hanoin sira bele halo ida-ne'e, sé mak atu kria kondisoens ba ida-ne'e, sira bele propoin ba governu atu halo lei ida ba hasa'e traballu mínimu ba setór privadu nian.